Пии аймаандағы Мат-Кічіг аалдағы олғаннарға школада чайғы лагері тоғынып пастады. Пеер аймах сӧбірелердең 20 пала тынанарға чӧрче. Пастағы кӱніндӧк воспитатель оларны чайғы тынағ кӱннерін хорғыс чох иртір парыбызар ӧӧн правилаларнаң таныстырған. Суғ хыринда посты орта тудын пілерге, улуғлар чох ағын суғ хазынзар чӧрбеске, иб аразында ӧрт сығар салбас ӱчӱн чарытхынаң орта тудынарға, мындағ чӧптер пирілгеннер. Тузалығ чоохтазығ соонда олғаннар чайғы тынағ кӱннерін постың чуртазына хорғыс чох иртір поларбын тіп, ізеністең хол салғаннар. Чайғы тынағ тузының пастағы кӱніндӧк олар хазых оңдайларын пічікке кир салғаннар. Анаң аның тузазын паалирлар. Піс фельдшерзер Надежда Алексеевназар чӧргебіс палаларнаң хада, анда оларның тыныстарын, ӧкпелерінде хайдағ кӱс парын, холларында нинҷе кӱс парын, оларның вестерін ханҷа пар, ӧскен сыннарын сыныхтап сыххабыс. Анаң площадка тоозылчатса, піс олох нимелерді прай сыныхтирбыс. Пол парча мының алнында, ниме, палаларның хайдағ-да ӧзіс полча, ӧсчеткеннері пілдірт парча. Кӧп ле нимес, че полча, пірее паланың пілдіртче. Пӱӱл чир-чайаанны хайраллирға чарыдылған чыл. Аны хоостыра школа лагерін «Кӧк суулас» тіп адап салғаннар. Амды тынағ тузында олғаннар ибіркізінеңер кӧп чапсых нимелер піліп аларлар. Лагерьде полар пістің Маткечік ибіре ӧсчеткен ағастардаңар чоох парар. Чахайахтар хайдағ пар, Хызыл книгаға пазыл парған, аңнардаңар, хустардаңар, паза пістің суғлардаңар, паза ызых чирлердең Маткечік аалдаң. Вот программаға 21 кӱнге андағ нимелер кир салғабыс. Маткечіктегі школадағы лагерьде олғаннар 21 кӱн тынанарлар. Анаң 19 июньда олар Пии аймаандағы Соос пилтіріндегі ачых тигір алтындағы музейзер чорых сығарлар. Анда оларны хакас ас-тамаанаң таныстырарлар. Пу тынағ тузы оларның сағызында иң часкалығ кӱннер полып халарлар.